iki gitondo kubw'imbabazi zayo n'ubuntu bwayo itugirira, ikabiduhaye aya materaniro meza. Bamwe burakeye abandi ntiburacya, uko ibihugu bigiye bitandukana n'amasaha niko agiye atandukana, ariko twebwe twese Imana iduhaye iki gitondo turayishimiye cyane. Imana ishimwe. Amen. Ubundi kandi mwebwe mwese abayobozi b'iki gitaramo ndabashimiye namwe rwose. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha mwinshi, Imana ikomeze kubagirira neza. Ubwo mwadutekereje mukavuga ngo dutaramane, natwe turabashimiye. Imana ibahereza umugisha. Amen. Kandi dushimira n'aba bose bakomeje guhabwa ikaze twese. Namwe mwese ndabashimiye, ab'Imana yahaye uyu mwanya mwese. Imana iduhanane umugisha. Amen. Ndiyo amazina yanjye nitwa Ayubi Rwumbuguza, tuye aho bavuze, ntacyo twirwa tuhavugira, aho bavuze nyine niho nduye. Nanjye nuko nitwa, hoba hariho abanzi n'abatanzi, nanjye hoba hariho abunzi, ariko ibyo zose ni byiza kuri twebwe twese abateranye turi abana b'Imana. Imana iduhaye guterana kwera, Imana ndayishimiye cyane. Imana ishimwe. Amen. Ndiyo mu mwanya mutoya usigaye, reka tuganire kuri aya magambo n'Imana numvise yampaye kugira ngo tuganire. Amagambo yo kuguma mu Mana. Waba ugize iminsi ukijijwe, waba ugize iminsi mikeya wakiriye agakiza, waba ugize igihe kirekire imyaka myinshi, tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo ikidufitiye akamaro twebwe twese ni ukuguma mu Mana. Tukaguma mu Mana, tukaguma muri yo, tudahanura imyaka tuyimazemo, ariko ibyo dukora nibitwerekana koko turi abakirisitu, nicyo Imana ishaka. Amen. Amen. Kuguma mu Mana, tugatinda mu Mana, atari ugutinda n'imvugo y'imyaka myinshi ngo nemeye igihe kinyanaka, maze imyaka 40 mbatijwe, ariko gutinda mu Mana, tugatindana n'Imana, tukaguma muri yo, tugasa nk'uko ishaka, tugakora uko ishaka, imvugo zacu zikaba uko Imana ishaka, imirimo yacu yose ikaba uko Imana ishaka. Uko niko gutindana n'Imana. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Dusomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Uyu Yesu tuvuga ku manywa na nijoro twizeye, baramuhanuye, abahanuzi baramuhanuye imyaka ishanamwo, bakavuga ko azavuka n'icyo azaba aje gukora. Baramuhanura igihe ngo kigere, Yesu aravuka. Bamwe barabimenya ko yavutse, bagerageza kumwerekana no kumuvuga, abandi bati siwe. Uko bamwe bamushima
baramushima abandi niko bamugaya. Yesu akurira muri ubwo buzima. Yesu nawe yahuye n'ubutayu nk'ubwo nawe muhura. Umunsi yavukaga ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo Herode yaramushakishije. Yesu abahuye n'ubutayu. Yesu nawe yarahunze baramuhungisha. Ibyabaye kuri Yesu ni byinshi. Yesu yahuye n'ubutayu. Yesu ajya gusenga ya minsi 40 n'amajoro 40. Satani amusangayo kumugerageza. Yesu niho yarahaye amubwira ngo umuntu ntiyatungwa n'imisi, ngo ariko umuntu yatungwa n'amagambo ava mu kanwa k'Imana. Haleluya. Amen. Yesu arakura. Yesu akora imirimo yaje gukora. Ijambo ry'Imana riratubwira mu butumwa bwiza bwa Yohana uhereye ku gice cya mbere. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo yaje mu bantu ariko abantu ntibamwemera. Ariko aza kuvuga ijambo ryiza aravuga ngo abamwemeye bose nawe yabahinduye kwitwa abana b'Imana. Amen. Abana b'Imana. Si bose yise abana b'Imana, si bose yahinduye kwitwa abana b'Imana, ariko abamwemeye bose bakamenya kuko ari umwana w'Imana, bakamwizera, nawe abo nibo yahinduye abana b'Imana. Kandi aravuga ngo abo bantu ntibabyawe n'ubushake bw'abantu, ngo ariko n'Imana yabibyariye. Bene abo bantu nibo baba mu Mana, Imana nayo ikaba muri bo. Bene data, ijambo ry'Imana tuvuye gusoma, Yesu yigishije abantu, ahamagara abantu. Yesu akabona uko abantu bameze. Yesu akabona abantu bamwakiriye. Yesu akabona abantu bazanywe n'uko yabagaburiye. Yesu yarazi abantu bose uko bateye, abantu bose uko bameze. Yesu ubona hose, Yesu uzi byose, Yesu arakuzi, azi n'imirimo yawe, azi n'ibyo ukora, arakuzi. Yesu atindana n'abantu. Iyi minsi yamaze yari kumwe n'abantu, ahaye yigisha abantu, akagira ibiterane n'abantu, akabwiriza abantu, akaja mu ivugabutumwa, akaja gusengana n'abantu. Yesu yabanye n'abantu. Yohana we yaravuze ngo duhaye tubabwira, ni umuntu twiboneye n'amaso yacu. Amen. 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 Yitwa kwa Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Yohana aravuga ngo uwo muntu twe twaramubonye. Hallelujah. Amaso yacu aramubona. Amen. Yitwa kwa Amen. habe n'intoki zacu zabukoze. Nubwo arimo tubabwira, Yesu abona uko abantu bateye. Yesu agera igihe cyo gusezera abantu. Usomye kuri iki gice c'14 cya Yohana, arababwira ngo ntimuhagarike imitima, igihe cyanje cyageze, imirimo natumwe gukora umwanya warangiye, ngiye gusubira iyo navuye. Ntimuhagarike imitima. Abantu barababara. Yesu akomeza kuganira nabo kugeza aho ababwira ngo ni jyewe nzira. Tomate se tuzayibwirwa ni Yesu aravuga ngo ni jye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe usojayo ntamushaye. Abo nzanjyana ni abantu bantuyemo, nanjye ngatura muri bo.
abo nibo nzajyana. Yesu akomeza kubabwira ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, kandi yamababwira ngo nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana nawe. Yesu arababwira ngo uwo mufasha naza ibikunda ko ab'isi bazamuhabwa, uzohabwa abandi mwo nibo bazahabwa umwuka wera, ariko ab'isi ntibazawuhabwa, ntibamuzi. Kuri iki gice c'15 aza kubabwira ngo ni jyewe muzabibu. Twasomye ijambo ry'Imana. Yesu arababwira ngo ni jye muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri jye nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kandi ntacyo azabasha gukora atamfite. Abantu bakora iby'Imana ishaka ni abamufite. Abantu badakora iby'Imana ishaka ntibamugira. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo, arababwira ngo bene data nimuguma muri jye mukangumamwo mukaguma muri jye, amagambo yanjye ayabaye mbabwira, ayo nababwiye nayo akaguma muri mwebwe. Musabe icyo mushaka muzagihabwa. Nimuguma muri jye amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Kandi ibyo bintu mpaye mbabwira nizo zubahisha data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Mukaba abigishwa banjye. Bene data baba muri iki gitaramo, bene data turi mu matorero atandukanye, nimwumve icyo Imana idusaba, ni ukuguma muri yo, amagambo yayo akaguma muri twe. Kandi bene abo bantu bari mu Mana bagumye mu Mana, amagambo y'Imana akaguma muri bo, nibo baza bera imbuto Imana ishaka. Kandi bene abo bantu nibo baza bashimwa n'abandi bantu baturanye. Kuguma mu Mana no gukora iby'Imana ishaka nuko umuntu aba atuye mu Mana, amagambo y'Imana agatura muri we, akaba umwana w'Imana, agakora iby'Imana ishaka. Icyo Imana igusaba nanjye icyo Imana isaba ni ukuguma muri yo. Kandi kuguma mu Mana, abantu basa baguma mu Mana baturanye n'abatayirimo. Abantu bagatura mu Mana kandi baturanye n'abandi bantu badatuye mu Mana. Ikintu kiza kiberekana n'imbuto bera n'imirimo bakora. No mu rusengero uzazitegereze neza, urusengero utuyemo ntimukora kimwe. Hari abakora ibishimwa hagakora ibidashimwa, ariko mwese mukabana, mwese mukinjirira mu isaha imwe mugasohokera mu masaha amwe.
ariko hariho abantu baba mu Mana, Imana nayo ikaba muri bo. Abo ni abaza bakora ibyo Imana ishaka. Ijambo ry'Imana risa ritubwira ngo umugabo Yobu wabaga mu Mana, Imana nayo ikamubamo. Ijambo ry'Imana risa ritubwira ku gice cya mbere no ku murongo wa 7, Imana ngo ihura na Satani yamimubaza ngo se uvuye he? Iramubwira ngo mvuye gutambagira mu gihugu cya Uzi. Imana iramubwira ngo se wabonye umukiranutsi wanje Yobu? Sifa kwa Mungu. Amen. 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 Satani aremera ngo namubonye. Bene data, tugume mu Mana. Amagambo y'Imana nituguma mu Mana, Imana nayo izaguma muri twe. Kandi nituguma mu Mana, Imana ikaguma muri twe, abasaza batubona. Sifa kwa Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Basaza babona kuko turi abigishwa biwe. Amen. Amen. Hallelujah. Nituguma mu Mana, Imana nayo ikaguma muri twe, tugakora ibyo Imana ishaka, tukavuga uko Imana ishaka, tukaza turyama uko Imana ishaka, tukajya mu mirimo uko Imana ishaka, kandi abantu baba mu Mana. Amen. Siko. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Basabirirwa mu Mana kandi bakayiraramo. Yego. Bazinduka bakayizindukana, bajya mu mirimo bakajyana nayo. Kuguma nimuguma muri iyi, amagambo yanjye sifa kwa Mungu akaguma muri iyi, musabe icyo mushaka muzajya kuguma kurara mu Mana. Amen. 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 Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amen. Nabishimwe. Haleluya. Haleluya. Ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen. Nta handi twoguma, nta handi twobonera ibyishimo, nta handi haba imbaraga, nta handi haba imigisha. Mureke twibere mu Mana, Imana nayo igume muri twebwe. Abasaza batubona basoza babona kuko turi abana b'Imana. Amashuri ntiyo twerekana kuko turi abana b'Imana. Imvugo nyinshi zizotwerekana kuko turi abana b'Imana. Kuba mu muryango ukomeye sibyo bizazerekana abantu kuko ari abana b'Imana. Kuba mu ikanisa ryuzuye abantu benshi sicyo cyokwerekana kuko ndi umwana w'Imana. Ariko ikintu kizakerekana kuko ndi umwana w'Imana ni ukurara mu Mana, nkayizukiramo, nkayituramo, ikaba muri jyewe. Abantu bose batambuka n'abanzi bakaza bamenya kuko ndi umwana w'Imana. Haleluya. Amen. Umukecuru umwe ni kera abamisiyoneri bakigera muri kiriya gihugu cy'iwacu, ngo barinjira mu Kabangwa ahantu hitwa ngo ni Maranda. Abazungu bari aho, bamisiyoneri n'abandi bapasitori batangiye amakanisa kera. Murabizi imyaka y'abavuye ino bakajya kuvuga ubutumwa iwacu, bamisiyoneri muzi imyaka yabo, aho batangiriye za Buvira bakarenga mu misozi, bakarenga za Minembwe. Uwo munsi ngo baraterana mu Kabanga. Hariho umukecuru wa kera, umukecuru wiriye iwacu, ngo bakubite mu masengesho avuga kuri za Ruga. Abazungu batangira kwandika ariko abaturage baho iwacu babe n'amakuru, naho ko aravuga imvugo za bamisiyoneri, ko arabahanurira ibintu by'iwabo. Ngo batanga amena baramwegera batese wavuze ngwiki, bati itazwa naribaye numva. Ngo babaza abapasitori batese uya muvyeyi yarahaye avuga, bati yari kuvuga gusa kuri za Ruga natwe nitwumvise. Baba bavuga bati yarahaye avuga ibintu by'iwacu.
amen Amen. haleluya Amen. imvugo y'abana b'Imana ni abatuye mu Mana Amen. naho izo mu isi nubwo twagira nishi tukamenya nishi ariko tudatuye mu Mana n'imvugo z'abantu ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nimuguma muri je amagambo yanje akaguma muri mwe musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa Amen. kandi benda abo bantu haleluya Amen. Amen. Haleluya. Nibo basabera imbuto kandi abo bantu nibo bigishwa banjye. Yego. Nibo banyeshuri banjye. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riza ritubwira mu gitabo cya Samweli. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Samweli ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo Samweli amen. Amaze guhamagarwa ijambo ry'Imana rikatubwira ngo Samweli Imana imaze kumuhamagara amaze kumenya Imana yamwira mumenya Samweli ngo arasiguza amenya uwamuhamagaye ariko ijambo ry'Imana riratubwira guhereye idani ukageza ngo Berisheba abaturage baho bose ngo bamenya kuko Samweli ngo yarundukiye mu buhanuzi. Yego. Aho utuye bene data abantu basa babona ko uri umwana w'Imana ku mirimo yawe ukora imvugo zawe uko ubanye n'abandi uko ubanye n'umuryango wawe uri umwana w'Imana uza werera Imana imbuto uri umwigishwa w'Imana uri umwigishwa wa Yesu biteye ubwoba biteye umubabaro kubona ibihe turimo ibyo abantu barimo mu matorero uko abantu bameze ibyo abantu barimo ibyo abantu bahaye bavuga biteye ubwoba uko abantu bahaye bitwara biteye ubwoba biteye n'umubabaro ariko bene data nimureke dukore icyo Imana yaduhamagariye ijambo ry'Imana ryavuze ngo nimuguma muri je amagambo yanjye akaguma ngo muri mwe icyo muzoshaka cyose nzakibakorera. Haleluya. Hallelujah. Ijambo ry'Imana riratubwira abantu batindanye n'Imana turi mu kuvuga abantu tukavuga abakera kuko twaye tuvuga ba Samweli na ba Yobu bene data mureke tubavuge ariko cyane cyane mureke tse twishyira ku rugero natwe abahari none twoguma kuvuga iby'abandi tudahaye tureba uko tumeze ntaho uzatugeza ariko tse tuvuga ibyabayo nawe uhaye umenya nanjye ngo uri kurakora kuko Yobu yakoze kibutse ngo urakora kuko Daniyeli nawe yakoze kibutse kuko Samweli umeze kuko Samweli yari ameze guhekera mu z'abandi ntacyo zatumarira ariko icyo Imana ishaka natwe nuko tuguma muri yo nayo ikaguma muri twebwe kandi ijambo ry'Imana riratubwiye mu rwandiko rw'Abaheburayo 11 no kuri 13 abo bantu ngo bapfuye bakizera n'uyu munsi ngo ntibarahabwa ibyasezeranijwe ngo barakurinze natwe kandi nimwumva uko abo bantu bari bameze. Haleluya. Amen. ngo barizeye ngo bagera ahantu batoba bagikumbuye ngo ibyo bavuyemo kandi ngo iyo baza kubikumbura ngo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo namwe muraturanye na bene abo bantu hariho abantu muri mu kujyana mukajyana mwajya kugera iriya bagakumbura bagatangira gusubirayo ariko ijambo ry'Imana uyu mwanditsi w'Abaheburayo yaravuga ngo abo bantu bapfuye bakizera. Haleluya. ngo bahuye bakabikure ibyo bize ngo bakazishimira kandi ngo bakavuga kuko ari abashyitsi mu isi kandi ngo iyo baza gukumbura ngo iyo bavuye nabo ngo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ariko bo nta buryo babonye bwo gusubirayo. Ibiteye ubwoba hariho abantu bahaye bakumbura ibyo babagamo uyu munsi ko barabisubiramo
ibintu zahindutse bene data, ibintu sinzi uko bimeze. uri bukubwira umuntu ngo se bimeze bite ngo niho tugeze, wabwira umuntu ngo se noneho wabaye gute, ibi ngibi bimeze gute, ngo yeye ngo niso bigezweho, nimba ari imyambaro, nimba ari ibintu bimeze gute, wamubwira akavuga ngo nizo bigezweho, bikwiriye kugerwaho nyine. Ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo muzabamenyera ku mbuto. Tugume mu Mana, Imana nayo igume muri twe. Kandi nituguma mu Mana, Imana ikaguma muri twebwe, abo duturanye bazamenya kuko turi abana b'Imana. Bazamenya kuko duhaye dukora uko Imana ishaka. Ijambo ry'Imana iyo dusoma mu rwandiko rwa Timoteyo, Pawulo amaze guhamagarwa yahuye n'ibigeragezo, yahuye n'ibintu byinshi, ariko ku Timoteyo wa 2:4 no 5 aza kubwira Pawulo, abwira Timoteyo ngo isanze ngo bimaze kumera ngo nk'ibihaha bisukwa ku gicani. Aravuga ngo ndarwanya intambara nziza, ariko aza kuvuga ijambo ngo narize ibyo kwizera. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Nagumye mu Mana, Imana irankomeza, nanje nikomereramo. Nubwo nahuye n'intambara, nubwo nakubiswe inkoni nyinshi, nubwo naboshwe, nubwo nantaye muri za pirizo, uko byari bimeze kose, nubwo nazwe n'abantu, ariko Pawulo aravuga ngo narwanye intambara nziza, narize ibyo kwizera. Ubukirisitu bwanje naraburinze, ubukirisitu bwanje nabuhaye agaciro. Ikintu Imana yampereye ubuntu, nanje naragifashe ndagikomeza. Narize kwizera, naze gukubagana sikuzagira. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Narize kwizera, kwizera Imana yampaye naragukomeje. Haleluya. Amen. Aravuga ngo igisigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo. Bene da, abantu batuye mu Mana, Imana igatura muri bo. Bakomeje kwizera, kwizera baguhereza agaciro. Ubukirisitu bwabo babuhaye agaciro, barabukomeza. Yobu niko yavuze kuri 27, ndatekereza no kuri 3, yaravuze ngo gukiranuka kwanje ndagukomeje, kandi ijambo zakurekura. Yego. Haleluya. Umugore yavuze amagambo menshi, ba Elihu, ba Bildadi, ba Zofa, ariko yo baravuga ngo gukiranuka kwanje ndagukomeje, ngo ndasizakurekura. Amina. Bene data, twiha agaciro k'abahamagawe. Turi mu isi y'ibibazo, turi mu isi y'ibiturwanya, ariko Pawulo yaravuze ngo narinze kwizera, narinze ubukirisitu bwanjye. Abagore nimurinde ubukirisitu bwanyu, mw'abakobwa mwe nimurinde kwizera, mugukomeze, mureke. Haleluya. Ibihari ubukirisitu bwanyu mubuhereza agaciro, umuhamagaro mwahamagawe mubuhereza agaciro. Abapasitori, bene data, abantu bayoboye, nimwemere kuyoborwa, mwegere Imana, Imana nayo ibegere, Imana ibakomeze, mwibere mu Mana, muvuge uko Imana ishaka, amagambo azasava mu kanwa kayo. Haleluya. Abantu nibasaza bababona base bavuga ngo ni abakozi bahaye bakorera Imana, bitewe n'imbuto n'imirimo muhaye mukora. Abantu base bamenya kuko muri mu Mana, muri mu Mana. Iyo bahamagaye niyo kwizerwa. Ijambo ry'Imana, bene data, kandi ibyo twahawe ab'isi ntibobihabwa, ibyo tugira abapagani ntibobigira. Oya, Yesu yaravuze ngo uwo mwuka naza ab'isi ntibazawuhabwa. Ijambo ry'Imana riza rikomeza kutubwira ibintu za Yosefu. Muramuzi Yosefu
ariko yajanye n'Imana. Haleluya. Amen. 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 Sifa kwa Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yosefu atandukana n'umuryango n'igihugu cyabaja mu kindi, ajana n'Imana, aba umukozi w'abandi ari kumwe n'Imana, abesherwa ari kumwe n'Imana, Imana imukura mu ipurizo mu rubanza ari kumwe n'Imana, nyir'igihugu aramwerekana, yamamwereka igihugu cyose aravuga ngo se twobona hehe umuntu umeze k'uyu uri mu mwuka w'Imana. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Abantu bagumye mu Mana, abapasitori bagumye mu Mana, Imana ikaguma muri bo. Abagore bagumye mu Mana, Imana ikaguma muri bo, bakaguma kwerera Imana imbuto. Abakobwa nk'aba Esiteri bagumye mu Mana, Imana ikaguma muri bo. Haleluya. Amen. ubukirisitu bwabo ntibuza butinya ikizungu. Amena. Haleluya. Ntibuza butinya manuwali. Amen. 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 Aho bageze hose basa baguma kwerera Imana imbuto. Bakajya bikeya bakerera Imana imbuto, bahura na byinshi bakerera Imana imbuto, aho bari hose basa baguma kuba abakirisitu. Yosefu agomba kuba umukirisitu, umwami aramwerekana ati ndatangaye, ninde wundi uhagararira kuri iki kigega kimeze gitya kizatunga abantu imyaka igana gutya, ngo akubite abo mu gihugu ciwe amaso abona nta n'umwe, ariko aramuzana ku mugaragaro aramwerekana, aravuga ngo twobona hehe umuntu umeze k'uyu nguyu uri mu mwuka w'Imana. Haleluya. Imana ishimwe bene data. Mureke tugume mu Mana. Abantu bari mu Mana, Imana ikaguma muri bo, ni abagore b'agaciro, ni abagabo b'agaciro. Imana ishimwe. Amen. Amen. Haleluya. Bene data, abantu bari mu gushakwa bagashaka, ugasanga abapasitori ko barababasa bagasinya mu zandiko, bagasinya ibitabo bikabikwa, ariko kabitangaye mwaje kuva ngo abantu ntibakiri kumwe. Byagenze gute? N'abantu batabaga mu Mana, bari bakibera mu isi bakabeshya abantu, ariko nimureke duhagarara n'Imana yaduhamagaye, tuyerekane mu bihe bigoye, tuyerekane mu butunzi, tuyerekane mu bukene. N'Imana ishobora zose. Ijambo ry'Imana ryatubwiye Yesu akomeza kubana n'abantu. Umunsi umwe ngo abwira abigishwa, yabasezera ngo nimuze dukore ibya Pasaka. Arababwira barya Pasaka, ati muri mwebwe nubwo duhaye dusangira Pasaka, ariko muri mwebwe hari umuntu kera wamaze kungambanira. Abantu abigishwa ngo bararebana, Yesu ababwira amashiraka inyuma, baza kujya impaka nabo batese biramutse binabaye akadukurwamo n'inde waba mukuru baje impaka, ariko Yesu arabahumuriza, arabacecekesha, arabigisha, arababwira ngo bene data, ati cyonzi Imana ishimwe. Arababwira ngo nimwe mwagumanye nanjye, ngo twihanganana, ngo muzonageragejwe zose. Ntiyababwira ngo mwebwe mwagumanye nanjye, abantu bagumanye nanjye mugatindana nanjye, abantu bihanganye. Yesu arababwira ngo nanjye ndabikiye ubwami, ngo kuko data nanjye yabumbikiye. Aho ngo kugira ngo muzajye munywe, ngo mwegereye ameza yanjye ngo mu bwami bwanjye. Imana ishimwe. Amen. Tugiye kurangiriza kuri iri jambo. Ijambo riravuze ngo abantu batindanye n'Imana, abantu bagumye mu Mana, abantu bazagumana n'Imana, abantu bazatinda mu by'Imana mu isi, abantu bazakorera iby'Imana ishaka mu isi. Amen. Amen. Abantu bazakorera iby'Imana mu bapagani badahaye babikora. Abantu basizerera mu bantu batizeye. Abantu bazihanganira mu bantu badahaye bihangana.
ijambo ry'Imana riratubwiye ngo abo bantu Yesu yarababwiye ngo ni mwebwe mwagumanye naje twihanganana muzo nageragejwe zose yamababwira ngo nanjye ndabikiye ubwami ngo kuko data yabumbikiye ngo kugira ngo musarye mumwe mwegereye ameza yaje mu bwami bwanjye. Amen. Abakirisitu bazasangira na Kirisitu, bazaba mu bwami bwa Kirisitu. Abihanganiye mu isi bagakora ibyo Imana ishaka, umunsi umwe bazabana na Kirisitu mu bwami kandi bazasangira na Kirisitu ngo ku meza amwe. Mwababyeyi mwe, mwabapapa mwe, mwabapasitori mwe, mwabasore bacu mwe, mwabakobwa bacu mwe, mureke twizeye tugume mu Mana, tugume muri Yesu, Yesu agume muri twebwe. Icyo dushaka azakiduhereza kandi kirushaho tugume twira imbuto. Umunsi umwe tuzosangira na data ku meza yiwe turi kumwe. Abakomeje kumubamo, abamugumyemo n'abamugumyemo bamutindamo ku manywa na nijoro, abo bantu babikiwe ubwami nibo bazagera mu bwami bw'Imana. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibakomeze aho muri mwese, aho dutuye twese tugume mu Mana, Imana igume muri twebwe, dukora ibyo Imana ishaka. Umunsi umwe tuzosangira na Yesu ku meza amwe. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Amen.